van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Francis Dix met het radionieuws. De VN-vluchtelingenorganisatie UNHCR zegt dat er $80 miljoen nodig is om de ergste humanitaire nood in Iran en de landen eromheen te verlichten. Volgens de organisatie moet er een noodplan komen waarmee tot mei de meest acute noodhulp gegeven kan worden. Die hulp is onder andere nodig voor de Afghaanse vluchtelingen in Iran en dat zijn er ongeveer 1,8 miljoen. In Zeeland heeft de politie 6 tieners opgepakt die jongeren op straat intimideerden en mishandelden terwijl ze filmden en de beelden online zetten. In Oost-Soeburg werd een 14-jarige jongen van zijn fiets getrapt en geschopt. Een jongen van 12 moest in Vlissingen zijn broek uitdoen. Er werd op hem gespuugd en er werd ondergespoten met saus. Ook moesten een paar jongens, nadat ze klappen hadden gekregen, sorry zeggen. De verdachten hebben een gedragsaanwijzing gekregen en mogen voorlopig niet meer samen in het openbaar gezien worden. De politie heeft in Rotterdam nog 3 mannen opgepakt voor de aanslag bij een synagoge in die plaats en een verijdelde explosie in Heemstede. Het gaat om een 20-jarige Tilburger, een 23-jarige Amsterdammer en een 18-jarige man uit de hoofdstad. Eerder waren al 7 anderen aangehouden. Bij de aanslag in Rotterdam brak kort brand uit. Een deur raakte beschadigd. Er vielen geen gewonden. Minister Van Aartsen van Werk en Participatie komt met een plan om de lasten voor bedrijven te verlagen als een werknemer ziek is. Het advies van bedrijfsartsen zal leidend worden en de kans dat het UWV achteraf ingrijpt kleiner. Het gaat om het aanpassen van de RIV-toets. Daarin doet het UWV een beoordeling als iemand al 2 jaar thuis zit. Als blijkt dat de werkgever te weinig moeite heeft gedaan voor reïntegratie, moet als sanctie maximaal nog een jaar loon worden betaald. Van Aartsen wil dat veranderen. Hij gaat ervan uit dat werkgevers te goeder trouw handelen. En dan nog het weer. Vanuit het noordwesten gaat het regenen, maar het oosten van het land houdt het tot later vanavond nog even droog. Vannacht regent het en de temperatuur daalt dan naar ongeveer 5 graden en er staat een matige, aan zee vrij krachtige zuidwestenwind. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad, altijd dichtbij. RTV Maastricht. Dit is Lucas on Air. I love the first cast when the water's glass and the line starts to run. Well, that first sip of a cold beer when the working week's done. I love the twilight in the morning before the day wakes up. Well, the windows down on a first ride in a paid-up truck. And I love a slow down in a beach town with an ocean view. And I love a first fall Saturday trip down to Baton Rouge. And I love a 6-string with stars out and the campfire glow. Girl, that don't even come close to the way that it feels when you lean in and kiss me. The way that you dance when you get kinda tipsy. I'm wrapped around your finger like this ring I'm wearing. That look in your eye, girl, when you catch me staring. And I don't even know what it is, but now that I found it, I can't imagine me living without this back 40 view on our piece of ground, watching you watch the sun going down. That's what my world spins around. Well, I finally get it now, and they say you know. And yeah, girl, you had me from that first hello. And the only thing better is heaven above. But until I get there, I'll never get enough of the way that it feels when you lean in and kiss me. The way that you dance when you get kinda tipsy. I'm wrapped around your finger like this ring I'm wearing. That look in your eye, girl, when you catch me staring. And I don't even know what it is, but now that I found it, I can't imagine me living without this back 40 view on our piece of ground, watching you watch the sun going down. That's what my world spins around. What my world spins around. Oh yeah. The way that it feels when you lean in and kiss me. The way that you dance when you get kinda tipsy. And I'm wrapped around your finger like this ring I'm wearing. And that look in your eye, girl, when you catch me staring. And I don't even know what it is, but now that I found it, I can't imagine me living without this back 40 view on our piece of ground, watching you watch the sun going down. That's what my world spins around. You
You're what my world spins around. What my world spins around. Jordan Davis, What My World Spins Around. Deze nieuwe uitzending van Lucas On Air op RTV Maastricht. Van harte welkom 27 maart 2026. En het is weer DJ-tijd vandaag in de show. Dat mag duidelijk zijn, want we zien 1 bekend gezicht aan tafel. En 1 gezicht wat we nog niet kennen. Dat bekende gezicht is Nigel. Goedenavond, Nigel. Goedenavond, dankjewel dat ik weer hier mag zijn vandaag. Ja, nou ja, jij hebt een heel druk programma vandaag, hè? Ja, klopt. Ik had het erg druk vandaag inderdaad, ja. Ik kom met mijn eigen release dan die vandaag uit is gekomen. En ook mijn release party vanavond in Maastricht dan. Dus druk. En nog Lucas On Air er tussendoor. En Lucas On Air ook nog eens tussendoor, ja. Dus het is, je begint je steeds meer als een top-DJ te voelen. Ja, zo zeggen ze van wel. Maar er moet nog een hoop gebeuren, laat ik het zo zeggen. De stappen worden gezet in elk Precies. geval. En wat er nog allemaal moet gebeuren, daar gaan we het natuurlijk ook nog over hebben. Maar goed dat je weer bent in elk geval. En Nicole, also good to have you here. Yeah, thank you. Thank you for having me here. Absolutely. Well, within the show, we can talk English. You prefer we talk English. However, you're from Latvia, have been living in the Netherlands for about 6 years already, if I'm correct. Yes. But how you do understand a lot of Dutch, right? I mean, when we talk with each other, you can sort of pick up what we're talking about already. Yes, absolutely. I can follow a bit. No, that's good. So whenever you have a question for Nigel or for me or whatever, just feel free to bounce off of him as well, because you both make very similar music. We already know a little bit what kind of music Nigel makes. To put it bluntly, EDM, but it's what is it precies, Nigel? It's meer tech house. Tech house, yes. And what kind of end of the spectrum are you at, Nicole? I do melodic techno, minimal techno, acid house as well, tech house, also organic house, experimental music mostly. I'm trying to put a dark, deep sound in it, but also groovy, interesting, and trying to make something special from it. Yeah, exactly. I think the main differences between what I can tell, but you guys are the experts, I'm not. As far as maybe the main difference in between your music is yours doesn't have as much vocals yet as Nigel's does. And yours is a little deeper, a little darker, but in a positive way, to say that. Maar hoe zou jij de grootste verschillen tussen jullie genres misschien beschrijven, Nigel? Misschien de BPM ook. What kind of BPM you play? Well, that's... Beats per minute? Like, Yes. I think in a night can go from 125 until 140. Oké, ja. Ja, 140 is wel wat ruim voor mij genomen, zeg maar. Dus mijn muziek eindigt meestal bij 130 bpm max eigenlijk, zo 132 bpm. Oké. En dat is toch wel al voor tech house een redelijk rap tempo, zeg maar. Dus jouw genre is algemeen iets rustiger dan? Of? Ja, rustiger. Dat is ook de sound, zeg maar, die natuurlijk de track maakt, die het vol maakt ongeveer. Alleen mijn tracks verschillen wel tussen de 126 en de 130 bpm. Dus mijn tracks bouwen zich echt een beetje op. Dus als ik een live set heb, probeer ik echt wat rustiger te beginnen en dan echt pieken naar een climax eigenlijk. Ja, inderdaad. Nou ja, dat klinkt bekend, denk ik, in de DJ-wereld. You both, of course, have lots of songs, lots of music. Nigel even, as you already mentioned, started with, made a song today, released a song today, which we will definitely talk about in this show. But we also play some music from Nicole Dolph, of course. Maar eerst even Luke Combs and Rethink Some Things. That good God Almighty, 10 of a body's got me all tore up. I know before I said no more, but no more's not enough. It's tough, cause that game that you're playing's ruthless. Not fine every time losing, cause truth is, you're the kind of woman make a marry think some things. Kinda makes a made of mind stop questioning everything you wanted. Girl, you're gonna make it hard to leave. You're the kind of woman make a marry think something. I thought for sure I was through, but one look from you and we ain't through at all. I try to leave and you get to weave and make my run away. Wanna stay all wrapped up in your cobwebs, play your game in my heart, it's exhausting. Cause you're the kind of woman make a marry think some things. Kinda makes a made of mind start questioning everything you wanted. Girl, you're gonna make it hard to leave. You're the kind of woman make a marry think something.
the kind of woman make a Mary think some things. Kind of makes a made up mind start questioning everything you wanted. Girl, you're gonna make it hard to leave. You're the kind of woman make a Mary think some things. You're the kind of woman make a Mary think some things. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. Seasons come like seasons go, I guess. Ain't it just like me making all this mess of my head again? I got memories I like to think of when this big old world gets a bit too much. When days are long, I drift away. I play that song I used to play when skies are always summertime blue. Just like that, I'm back to loving life again. Dreaming dreams about back home, riding on the wind. When I close my eyes, I find some peace in the back of my mind. In between the pines where I'm jumping on that quarter horse, and then just like that, I'm back to loving life again. See that red dirt, hear that front porch swing. Is that grandma? I think she's calling me. When days are long, I drift away. I sing that sweet, amazing grace, and I'm right there where skies are always summertime blue. And just like that, I'm back to loving life again. Dreaming dreams about back home, riding on the wind. When I close my eyes, I find some peace in the back of my mind. In between the pines where I'm jumping on that quarter horse, and then just like that, I'm back to loving life again. I know I ain't the only one who thinks about that setting sun settling on down into the night and puts it on rewind. Just like that, I'm back to loving life again. Dreaming dreams about back home, riding on the wind. When I close my eyes, I find some peace in the back of my mind. In between the pines where I'm jumping on that quarter horse, and then just like that, I'm back. Yeah, just like that, I'm back to loving life again. Nieuwste plaat van Ella Langley, Loving Life Again, in deze Loving life again. show van Lucas On Air op RTV Maastricht. Ja, we gaan maar eens wat muziek van de gasten draaien. We'll start off with Nigel Lakefield. We hebben Troubles nu nog van je klaarstaan. Je nieuwste plaat, die bewaren we nog Die heel bewaren we even nog even, ja, zeker. voor zometeen. Want je moet er straks wel ietsjes eerder van door. Dat is helemaal niet erg trouwens. Ja, ik haal het ook wel om tot het einde te blijven, hoor. Oké. Het is alleen, als een kwartiertje, half uurtje kom, misschien kom ik nog even voor het eten snel voordat ik mijn event heb. Je moet het zelf weten. Komt goed, check wel even. Je hebt een drukte avond, dus je mag de studio verlaten wanneer je wilt. Komt maar goed. je gaat dus zometeen naar Lakefield Invite. Ja, eerste editie inderdaad van Lakefield Invite. Dat is een eigen evenementje wat ik heb opgezet, inderdaad. En vanavond is daar de eerste editie van. En de waarde, wat, de wanneer? Vanavond is de eerste editie in de Cavo in Maastricht. Dus dat is een kleine rave-achtige bunker, zeg maar. Ja, het is best wel cool. Pas ook niet heel veel mensen in. Dus ik denk dat je als zo'n 50 tot 100 man hebt, 50 tot 80 man, heb je eigenlijk al een heel leuk, druk
feestje, Vind ik zeg toch maar. best wel Ja, tegenwoordig heb je eigenlijk zo'n groot events, maar... met 50 man zit je best wel goed al daar. Dus voor zoiets op te starten is dat echt een perfecte locatie om zoiets daar te doen. Ja, en dus, hoe heb je dat idee gekregen om dat te doen? Ja, ik had eigenlijk gewoon stoute schoenen aangetrokken. Hè? En via had ik gehoord dan dat best wel een leuke locatie was eigenlijk. En toen heb ik die eigenaar gewoon een berichtje via Instagram gestuurd en een afspraak gemaakt met hem. En toen ben ik gewoon fysiek naar de KAVO gegaan in Maastricht. En dan heb ik eens met die jongen dan gesproken. Ja. En die zag het op zich wel zitten. Dus en zo is dat eigenlijk tot stand gekomen. Okay. En het is invites, hè? Dus jij bent de hoofdact van de avond, want het is jouw evenement. Ja. Maar je wil daar ook mee andere DJ's in de spotlight zetten. Ja, het is een beetje geven en nemen natuurlijk in de DJ-wereld. Kijk, er zijn artiesten die mij ook wel eens boeken voor een feest. En dan is het natuurlijk ook wel nice om eens een keer iets terug te doen voor die jongens die jou een kans gunnen. Mm-hmm. En een beetje in het kader daarvan wil ik gewoon opkomende DJ's en DJ's die al wat langer in de scene zitten, gewoon kansen geven om te komen draaien op mijn event. Ja, zeker. Nou, hartstikke leuk. Ik wens je veel succes natuurlijk vanavond. We zien de beelden vanzelf wel voorbij komen zeker, natuurlijk. Zeker. So he's doing his own event, as you might have picked up, Nicole. Of course, you're a DJ as well, and you're not standing still either in the DJ world, right? You've been playing everywhere as well, and are planning on doing so soon as well, right? Yeah. I've been playing already 5 years straight. For upcoming events, what are coming, I'll play in Kram in Eindhoven. There at the moment I have a residency. It's gonna be on 11 April and in 2 weeks, and I'll play from 12 till 2. And as well, how you already mentioned, like in a DJ world, you wanna give. But some also to receive, of course. Yeah, true. But you also want to give some opportunities to other people. For example, like I met a girl and she was so passionate about the music. She really wanted to start DJing. And I already for a while been playing always alone. And but playing with someone with who you feel the vibe, I think is the best. That's nice. True. And that definitely is a good place for those events. So we'll know when you are on stage again then. En misschien dat je deze plaat vanavond ook wel gaat draaien, Nigel. Troubles. Yes. Save my weekend, raise the atmosphere. Let's play a record, need to feel you near. Put our troubles in a bubble, make them disappear. Pop it. Let's go.
Troubles van Nigel Lakefield als opwarmertje voor vanavond. Ja, daar krijg je natuurlijk wel zin in. Zeker, dat is wel de bedoeling, ja. Je hebt natuurlijk wel flink wat troubles, maar positieve troubles doorgaan om natuurlijk dat evenement vanavond voor elkaar te krijgen. Maar daar is het mag je alleen maar trots op zijn. Dus straks dus vanaf een uurtje of... Ja, het is van 11 tot 3. Dus vanaf 11 uur is iedereen welkom. Dus zit je nu nog thuis voor de buis en ben je aan het luisteren naar Lucas On Air. Ja, kom vooral langs vanavond. Zeker. Ja, inderdaad. Het is dat ik morgen vroeg op moet, anders ook nog wel even meegaan. Ja, maar helaas, dat hoort er nu helemaal bij. Geen probleem. Well, what I wanted to start off with for you as well, Nicole, because now we'll play a song of yours. It's called Madness of Fashion, a little bit of an older song from you. But when did it for you start becoming a DJ, as it might have been when you moved to the Netherlands? Yes, exactly. I moved to Netherlands and in 2 weeks started Corona. And already way before, I was thinking and searching up about what is DJing, what is producing. And when I moved here and Corona started, I started to also diving in music world as well. Started to practicing and so it was. But did you have any interest in music before you went here? Then, like, why did it start when you were here? I think it started when I was 6 years old and I went to the music school and I wanted to play guitar, but I was too small for guitar, so then I started to play piano. There I think it started to born. Also when I was 10 I I danced hip hop for 4 years long and I always felt connection with the music, but I changed a lot of sports when I was young, and when I was hitting my 17, I realized like everything what I've been doing, I didn't finish it, but and suddenly I've got a passion for music. So I thought like, all right, this is my last train, and I have to take it. There and you go go. for it, yeah. Absolutely. And while you were in the Netherlands, it pretty much grew then and up to what it is now. Yeah. So you moved here. You now live in Roermond. Yes. Which is not very far from here. I live there as well, but that way it counts as a local artist as well, right? True, because true. we want to, of course, always put local artists in Ducosner in the spotlights, which is exactly what we will do. Soon we'll play your song "Madness of a Fashion," so by now at no release, know when it all started. First, we'll listen to Tim McGraw, "Something Like That." It was Labor Day weekend, I was 17. I bought a Coke and some gasoline, and I drove out to the county fair. When I saw her for the first time, she was standing there in the ticket line, and it all started right then and there. Oh, sailor sky made a perfect sunset, and that's a day I'll never forget. I had a barbecue stain on my white t-shirt. She was killing me in that mini skirt, skipping rocks on the river by the railroad tracks. She had a suntan line and red lipstick. I worked so hard for that first kiss, and a heart don't forget, something like that. But it was 5 years later on a southbound plane. I was headed down to New Orleans to meet some friends of mine for Mardi Gras. When I heard a voice from the past coming from a few rows back, and when I looked, I couldn't believe just what I saw. She said, I bet you don't remember me. And I said, only every other memory. I had a barbecue stain on my white t-shirt. You were killing me in that mini skirt, skipping rocks on the river by the railroad tracks. You had a suntan line and red lipstick. I worked so hard for that first kiss, and a heart don't forget, something like that. Like an old photograph, time can make a feeling fade, but the memory of the first love never fades away. I had a barbecue stain on my white t-shirt. She was killing me in that mini skirt, skipping rocks on the river by the railroad tracks. She had a suntan line and red lipstick. I worked so hard for that first kiss, and a heart don't forget. No, a heart don't forget. I said a heart don't forget, something
Tim McGraw, Something Like That. En dan nu de plaat van Nicole met Madness of Fashion gaan we draaien. En ja, Nicole, what stands out for me in your music, we already talked a little bit about it at the beginning of the show, but it's that your music might not have as much vocals as Nigel's, for example. Well, you're both sort of in the same area in the music world. Yours doesn't have as much. Madness of Fashion is one of your first songs and does have a little bit of vocals. Why is that? Why is that your music maybe doesn't have any vocals, and how does that work? I think it have to do with that I like to put a message in my music, but in abstract way, that a person have to feel and use his own imagination. Okay. It's like reading a book, basically. Book does not speak, but you read the book. This is the same with my songs. You basically feel what the sounds are trying to tell you. Where does it go? Yeah, something like that. And how do you would like for a person to interpret that, as in the sense of, do you think it's harder for them to understand, or maybe easier because they're feeling it instead of listening to it? Well, yeah, it's a good question. I think each person can find something what is resonating with him in any song. I have nothing against vocals, but just I don't use them that much. I think it's also because I don't sing myself, but I would love to in the future collaborate with someone who sings or speaks. I really like male voices and speeches in the songs, even not singing but speaking something. Yeah, I found this really nice. So it's basically in my future project. This was. You want to take that into account for the future? For sure. Awesome. Those are some good ambitions. Dat komt misschien goed uit, Nigel, want jij hebt voor Move je hele eigen vocals gedaan, hè? Klopt, voor Move heb ik de eigen vocals ingezongen, ja. Nou, dan moeten we daar zo meteen maar eens naar gaan luisteren, want dat is toch iets nieuws voor Nigel Lakefield, wat dat betreft, in principe wel. Ja, normaal, ik heb wel iemand die altijd slim is met teksten creëren en zo. Dus dat is niet echt zelf mijn sterkste punt. Dus, maar in dit geval dacht ik van, doe eens gek, stap eens uit je comfortzone en doe eens iets geks achter die mic gewoon. Nou, dan gaan we daar zo meteen naar luisteren, naar Move. Maar eerst is Madness of Fashion. Nicole, we're listening to Madness of Fashion. Now, do you sort of want to describe what are people going to feel now then, instead of listen to? I would say spooky. Spooky? A little bit spooky, like dark and cold. Well, Madness of Fashion van Nicole Dahl dus en Lucas Net. Madness of Fashion van Nicole Dahl en Lucas on Air op RTV Maastricht. So we got a very good impression. I think you described the vibe of the song very well, which we would listen to in Madness of Fashion. So how do you sort of pick a vibe then when you start composing it? Does it depend on how you feel in that moment, or?
always depends and it's always different. For example, what I'm trying to remember what was with a madness of fashion. I used to modeling myself as well. I used to be younger and I just know how it goes, how it's chaotic, everything, and how they actually can make you feel. Basically, like not as a person, but as just a mannequin. Yeah. And can pretty understand how the other girls feels in this scene. And I just want to describe this chaos inside you when you're being not taken as a person and being taken just as you look. So that's what The Madness of Fashion. Yeah, that was the Madness of Fashion track. Okay, well, very well described the way you feel. And you also sort of hit a point which I had on my list, as in the sense of your art covers of songs and the sort of the images you send along with the songs are very well sort of fashioned way. But that's maybe because of the experience you have in that field, then, or. Yeah, exactly, and it's also have to do with my mother, because she's a photographer, so we've been working together since I was 8 or something. She taught me everything, so that's a nice collaboration. Well, that's where it all comes from. But it's very good that you sort of try to describe the way of how it goes in the fashion world, which definitely isn't easy for when you learn about it. I think so. Very good. We'll soon start talk about a little bit more about Move from Nigel Lakefield. Well, and speaking of photography, by the way, I should mention him. Carlito, die is er vandaag ook al bij. Carlito, ja, hij loopt hier de hele tijd door de studio. Je hoort misschien ook al de flitser op de camera als je aan het luisteren bent. Maar Carlito die komt eens in de zoveel tijd komt hij langs bij Lucas Nair om foto's te maken. En daar hebben de gasten natuurlijk ook heel veel aan. En dat doet hij volledig vrijwillig. Dus bekijk daar ook vooral even zijn portfolio op Instagram en op Facebook. MSP Photo Raw. Dan gaan wij nu door naar Cody Johnson en Treasure in Lucas Nair op RTV Maastricht. Beat up gut string, tucked behind some TVs, like a pawn shop castaway. Started strumming little nothings. I fell in love with the way it played. Put aside the way that some things shimmer. Beauty's in the heart and not the eye. Rust is just another shade of silver. Not all treasure has to shine. Dedication, a hammer and some patience. Daddy fixed that fixer up. It ain't a palace, but the thing about it is what it's been to all of us. Put aside the way that some things shimmer. Beauty's in the heart and not the eye. Dust has always been our kind of glitter. Not all treasure has to shine. When I told you that I wished I could have put a bigger diamond on your band, you said your love's worth more than any stone you could ever put on my hand. Put aside the way that some things shimmer. Beauty's in the heart and not the eye. There's riches in our simple world together. Not all treasure has to shine. Not all treasure has to shine. Treasure van Cody Johnson in Lucas Nair op RTV Maastricht. Ik krijg een leuk appje binnen, dat van Stef. You might remember Stef, Nicole.
right? Yeah, of course. You've been a guest in his own radio show as well. I think he does that on the other side of Limburg. And Steph says he's listening and says hi to you and appreciates both of your music. Zowel van Nigel als van Nicole. Dus bedankt Steph voor het kijken Steph. en het luisteren. En if other people have questions, als andere mensen vragen willen stellen aan de gasten hier aan tafel, doe dat vooral via WhatsApp 06 13 04 8885. Of je kunt het via Facebook en YouTube doen. En Instagram, waar we live zijn. En je ook reacties achter kunt laten op de show. Nou, dan wordt het maar eens tijd om Move te gaan draaien, Nigel. Vind ik ook. Want dat is natuurlijk de plaat die vandaag is uitgekomen. Klopt. En het allemaal mooi aansluit op je drukke schema vandaag. Yes. Zoals je net al gezegd hebt, zelf dus volledig ingezongen. Ja, klopt. Kun je een beetje erin meenemen? Hoe heb je dat dan gedaan? Ja, eigenlijk gewoon achter de mic in de studio, hè. Nee, ik heb eigenlijk... van tevoren heb ik al een soort van lead tag, zeg maar, gemaakt. In mijn telefoon gewoon. En die af en toe, ja, een beetje oefenen, zodat dat goed in je hoofd blijft hangen. Zo'n moeilijke tekst is het natuurlijk ook niet. Maar als je het niet zo gewend bent om te zingen of achter de mic, zeg maar, iets in te zingen, dan... ja, ik weet niet, loop je zelf een beetje tegen de lamp aan op sommige momenten. Het is een beetje awkward of zo, om het zo maar uit te leggen. Dus, maar verder, ja, die tracks zelf ontstaan eigenlijk... Meestal begin ik met iets van een bassline of zo, of een chille beat eigenlijk. En vanuit daar bouw ik verder. Mm-hmm. En meestal als ik een instrumentale versie van een track heb, dan pas ga ik meestal kijken naar een vocal die daar goed op past. En ja, zo is dat bij deze track ook gegaan. Alleen heb ik de vocals nu dit keer zelf gedaan. Ja, nou, is lekker praktisch, lekker leuk, maar ook is een goede uitdaging dus. Ja, precies. Have you ever thought about doing your own vocals, Nicole? Yes, absolutely. Been thinking about it for a while, but it's pretty difficult to listening yourself when you're recording yourself and then you listen and then think, Something you have to get over with, but Yes. a challenge which Nigel accepted. Yeah, and maybe you would advise to other DJs. Just do it. Just do it. your thing. Just come out that comfort zone. Stap uit die comfortzone eigenlijk. En doe gewoon eens gek. Doe gewoon wat je niet laten kan eigenlijk. Wat is dan de betekenis van Move? Wat beschrijf je daarmee? Ja, Move moet eigenlijk... je moet ervan gaan dansen. Dus het is de bedoeling dat je gaat moven inderdaad van die track. Dus je moet een bepaalde sfeer krijgen. Dat je toch zoiets hebt van... ik moet lekker dansen op die plaat. Dat is eigenlijk de bedoeling ervan. Stoelen en tafels aan de kant dus thuis. Voor Nigel Lakefield en zijn nieuwste plaat die vandaag is uitgekomen. Move bij Lucas Nair op RTV Maastricht. En heb je dus vragen, laat ze vooral achter via WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram. Get out, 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 out. Get out, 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 out. Get out, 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 out. Get out, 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 out. Get out.
Ja, ik denk de hele tijd dat de studiotelefoon afgaat hier. Ja, nee, dat is het niet, nee. Wel een leuke sample. Thanks. Maar goede plaat wel hoor. Move van Nigel Lakefield bij Lucas On Air op RTV Maastricht. This is... hier gaat die telefoon weer. Krijg je weer een appje binnen. Nigel, this is Nigel's most recent song. And of course, we just listened also to Madness of Fashion. What do you think of this song? Let's just share your thoughts first, Nicole. Well, I think it's a pretty cool song. I think you. you have to be proud of what you have done. You. Really groovy, really you want to move, and also I hear some experimental involving there. Really cool. I imagine it will be in the night cool to dance on. Yeah, well, maybe you can play in a song of each other in your next set whenever in the future. So, you get some more experience for each other in that way. But of course, we can hear that. Well, we've also played some more songs from Nigel in the past when he was here. Yes. But we're seeing his progress. We're seeing the steps he's making. But also the same goes for you, Nicole, because we just played Madness of Fashion, and you said, well, it's a little bit of an older song, a little bit of story we heard just behind it as well. But what changed from Madness of Fashion and the style behind it up to the music you make now, and which we will soon play, of course? I think technically my skills became better because that Madness of Fashion I made before I studied in SAE in Amsterdam, music production school. So after that, of course, I gained more knowledge in technical side, how to make sound more clean. But in the sense of style, was changed. Well, now I'm busy with making more danceable music that you can feel more groove in it. What I'm busy with it now, but it's pretty much all over the place with the genres is going. Yeah. It always depends on live events, what I'm having, or inspiration, or also I use manifestation when I'm making music. Yeah, but at least the producing behind it has a little bit of a different process behind it. But it's good to hear what you learned over the years from it. En voor jou, Nigel, welke stappen heb jij misschien? Als je nu dus kijkt naar Move, zeg je ook zelf wel van, ja, het is wel anders dan wat ik eerder heb gemaakt. Ja, ik probeer het wel zoveel mogelijk in dezelfde straat te houden natuurlijk. Kijk, tech house is natuurlijk een heel breed begrip tegenwoordig in de muziekindustrie. Maar ik probeer wel altijd een beetje een eigen finishing touch eraan te geven. En de progressie is eigenlijk dat ik toch wel steeds makkelijker en sneller aan volledige tracks kom. Okay. Dus ik werk natuurlijk fulltime naast mijn produceren van muziek en het draaien van muziek. Dus het is natuurlijk ook een beetje kostbaar met je tijd omgaan. Ja. En, maar de ervaring helpt daarbij om dan steeds meer tot nieuwe muziek te komen. Absoluut. Nee, dat is alleen maar goed natuurlijk. En zo natuurlijk er nog wel meer muziek van jou. Maar eerst Luke Bryan. Word on the street is you got a new man. He doesn't close all the barrooms down. Word on the street is I give a lot of damns, dragging my name through the mud around town. While they're putting miles on the he said, she said, I'm stacking cans in this long bed. There's no rumors on the rolling river, no talk in them tall pine trees, just the wind and a whippoorwill whisper, BS free and BFE. I don't wanna hear how you're moving on, moving since me. And back roads mind their own, so I don't hear the word on the street. Word on the street can't go jumping barbed wire. I don't know, might never go back. There ain't a 10-point, there ain't a 10-pound that's asking me where your car's parked at. Yeah, I don't really want to hear about that. No rumors on the rolling river, no talk in them tall pine trees, just the wind and a whippoorwill whisper, BS free and BFE. I don't want to hear how you're moving on, moving since me. And back roads mind their own, so I don't hear the word on the street. While they're putting miles on the he said, she said, I'm stacking cans in this long bed. Hope you're loving life in the grapevine. Meantime, got another bite on the line. No rumors on the rolling river, no talk in them tall
so I don't hear the word on the street. Can't hear no word on the street. Luke Bryan and Word on the Street bij Lucas Now. Now, Word on the Street is that we'll play a new song from you as well now, which is Reborn, Nicole. What's the story with Reborn? One of the songs you sent through, which we wanted to play. So, I think the story was actually behind then when you're going through something in your life and pretty much stuck on one point and maybe in a little bit dark point. And before it getting good, suddenly it actually silence, nothing happening. And suddenly you can feel the explosion. mm-hmm. And you can feel your energy again, can be yourself again, can connect with yourself again. And it's a process of life, so you're basically constantly dying and then you're again alive, then you're dying alive. You sort of feel reborn sometimes then. That's where the title comes from then. Yeah, well, there you go. I mean, yeah, sort of want to interpret it in some way, right? Jesus. So very good. And then Troubles, Nigel Lakefield, om er nog even op aan te sluiten. But that's the song we played, the first song from him. But also one of his songs, which is new, which we haven't played before he was here yet. Wat beschreef je nog met Troubles? Ja, meer in de zin van put your troubles in a bubble and make them disappear. Puppet, zegt hij eigenlijk in de vocal. Dus van, ja, als je met shit zit of zo, weet je, vergeet het gewoon op een gegeven moment. Doe er iets mee. Put het in die bubbel, zeg maar, en laat het verdwijnen. Regel het, los het op en ga weer... Ga verder met je leven en wat je aan het doen bent. Qua betekenis sluiten we dan eigenlijk best wel goed op elkaar aan, toch? Als ik op zo zich hoor. wel. Dus dan kunnen jullie wat dat betreft misschien Reborn en Troubles aan elkaar mixen. Als je op het podium staat natuurlijk. But we'll listen to Reborn now then, of course. En als mensen thuis nog vragen hebben aan de gasten hier aan tafel, dan kan dat natuurlijk via 06 1304 8885 op WhatsApp. Of je laat een comment achter via Facebook, YouTube en Instagram. Do you want to announce the song yourself, Nicole, Reborn? Reborn, Nicole Dalle. Bij Lucas On Air. Bij Lucas On Air. Very good. Reborn van Nicole. Yeah, now I'm supposed to pronounce it exactly. Nicole Dalle. Dalle. With the E behind it, because it's not your actual name, not your actual last name, right? Or no. how did you come up with this music artist?
Name? Name. My mom, she's a photographer and she also an artist. She painted her works, and her artist name was Victoria Dalle. So when I started to thinking about my artist name, I thought like, let me go with a family. So I just took her Dalle and went on with it. Well, there you go. With a question which our photographer Carlito Che wanted to ask. As he's out the door and he's working on the pictures right now. So there you go. Good to know the story behind it. But maybe that's also where the arts form, which we just talked about, with your art covers from songs and the whole fashion story as well, a little bit comes from because of your artistic mother. Yes. That's how that developed, how you grew into it. Yeah, I have a very artistic mother, but I also have an artistic uncle. He also introduced me to the underground music since I was small. His father is also a painter. He used to be also a teacher in a university, of painting teacher. And I had quite of influences from both sides, from my uncle and from my mother, of course. Basically, when I was a child, I used to hang around artistic people in some galleries or house parties where they used to do art. So yeah, then you grow up with it. I grew up with this, yes. Ja? En als we dan kijken naar jou, Nigel, nou ja, bij het verhaal achter je artiestennaam, dat weten we al natuurlijk, want je wel eens vaker te gast geweest bij Lucas On Air. Ja. Maar ook voor jou natuurlijk, wat we zien in die platen die je in de tijd hebt uitgebracht, tussen de laatste keren dat je te gast bent hier geweest. Ja, je wordt ook steeds creatiever met de covers van de platen, toch? Ja, klopt, ja. Dat is inderdaad op een gegeven moment, ja, kijk, wat belangrijk altijd is naam promoten, gezicht promoten, denk ik altijd van, weet je wel, mensen moeten weten wie de DJ is, wie je bent en hoe kan dat het beste, ja, met je eigen gezicht natuurlijk en met je eigen naam. Dus een beetje in het kader daarvan heb ik iets anders geprobeerd deze keer. Meer naar voren stappen inderdaad, en sta je dus zelf op de cover met dat mooie blauwe ogen die eruit schieten van Move. Dus zometeen dan nog verder, eerst nog een plaat van Jelly Roll, A Lighter en Lucas On Air. Never felt this free before. I'm high and I'm getting higher. Chains don't rattle no more. Good Lord, I'm feeling lighter. They were cold, way too heavy. Weighed me down like a broke down Chevy. Till my soul was good and ready to lay them burdens down. I was shackled and battling in a war with myself. I was praying and praying my way out of that hell. Same old boots, but they're off the ground. Devil try to catch me now. Now them chains don't rattle no more. Good Lord, I'm feeling lighter. They jumping on a hardwood floor to the rhythm of a heavenly choir. Never felt this free before. I'm high and I'm getting higher. Chains don't rattle no more. Good Lord, I'm feeling lighter. Nadie sabe lo que me costaba, eso nadie lo sabe. Decían que terminaría en la calle. Mírenme volando, ya no hay quien me pare. Chains don't rattle no more. Good Lord, I'm feeling lighter. They drop it on a hardwood floor to the rhythm of a heavenly choir. Never felt this free before. I'm high and I'm getting higher. Chains don't rattle no more. Lord, I'm feeling lighter. Lighter. Zero number. Lighter. Años en el infierno, pero salí de él. Rezando y rezando para ya no volver. Same old boots, but they're off the ground. Never try to catch me now. Now them chains don't rattle no more. Good Lord, I'm feeling lighter. They dropping on a hardwood floor to the rhythm of a heavenly choir. Never felt this free before. I'm high and I'm getting higher. Chains don't rattle no more. Good Lord, I'm feeling
Dit is Lucas on Air. They say you're only young once. You don't want forever, boy. You better sleep around while you can. If life is only begun, don't know where it's ending, but I'd rather spend it holding your hand. And some might say that's a little old-fashioned. Things move fast when you're taking it slow. Don't know how, when, or how it all happened. Caught me off guard when you pulled me in close. I don't wanna ruin all your plans, but I might need a lifetime. And I know you don't really need a man, but I'd like to change your mind. 'Cause you're the only finish line that I wanna run toward. The second that I met you, girl, I knew I was done for. I want that wartime love. Photo in my pocket, in my picture in her locket back home. I want that one of one, kinda catastrophic. Once you got it, you can never let it go. Yeah, and some might say that's a little old-fashioned. Things move fast when you're taking it slow. Don't know how, when, or how it all happened. Caught me off guard when you pulled me in close. I don't wanna ruin all your plans, but I might need a lifetime. And I know you don't really need a man, but I'd like to change your mind. 'Cause you're the only finish line that I wanna run toward. Second that I met you, girl, I knew I was done for. I took you in that dress like a bullet to the chest. Oh, baby, I was done for. I'll be catching my breath till the day that I'm dead. Baby, I was done for. Don't wanna ruin all your plans, but I might need a lifetime. I know you don't really need a man, but I'd like to change your mind. The only finish line that I wanna run towards. Second that I met you, girl, I knew I was done for. All I ever wanted, how could I ever want more? Second that I met you, girl, I knew I was done for. Max McNow met Done For in Lucas on Air op RTV Maastricht. Wij gaan langzaam richting het nieuws, maar zijn zometeen weer terug. Ja, jij bent steeds meer aan het warmlopen voor straks natuurlijk. Voor strakjes, ja zekers. Maar wie staat er nog meer allemaal op het podium vanavond? DJ Ipo, dat is een jongen die ook hier in Limburg veel draait. En de Colombian Connection, die draait ook regelmatig hier en ook wel iets hoger in Nederland, Eindhoven en zo. Dus ja, leuk programma vanavond. Dus die staan dan op het podium en dan kom jij daarna binnenlopen als de echte DJ-ster natuurlijk zo. Hè? Ja, nou, zo zal het niet gaan. Maar nee, de Colombian Connection die opent vanavond van 11 tot 12. Ik draai van 12 tot 2 dan, 2 uurtjes. En Ivo die sluit hem af. Kijk, dat gaat dan ook nog wel tot laat door dan natuurlijk. Ja, Lucas on Air gaat maar tot 7 uur vanavond door. Ja. Dat is nog een uurtje. Of tot 9 uur moet ik 9. zeggen. Van 7 tot 9. Dus zometeen na het nieuws van 8 uur dan zijn we weer terug met Lucas on Air. Nog een uurtje er tegenaan. En heb je vragen, stuur vooral appjes. Tot zo. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Francis Dix met het radionieuws. 2 nucleaire installaties in Iran zijn aangevallen door het Israëlische leger. Daarbij is volgens de BBC geen radioactief materiaal vrijgekomen. Het zou gaan om een fabriek voor yellow cake. Dat is uraniumpoeder dat gebruikt kan worden voor het maken van kernwapens, maar ook voor het opwekken van kernenergie. Volgens het Israëlische leger IDF is de centrale de enige in zijn soort in Iran. Of er schade is onbekend. Het e-mailaccount van de directeur van de FBI en Trump-aanhanger Kash Patel lijkt gehackt te zijn. Dat zou zijn gedaan door een team hackers dat banden heeft met Iran. Er zijn onder andere foto's van Patel en persoonlijke informatie gepubliceerd. Het gaat volgens persbureau Reuters, dat de documenten bestudeerd heeft, over een combinatie van werk- en privé-mail uit de periode tussen 2010 en 2019. De FBI heeft nog niet gereageerd. De VN-vluchtelingenorganisatie UNHCR zegt dat er $80 miljoen nodig is om de ergste humanitaire nood in Iran en de landen eromheen te verlichten.
Volgens de organisatie moet er een noodplan komen waarmee tot mei de meest acute noodhulp gegeven kan worden. Die hulp is onder andere nodig voor de Afghaanse vluchtelingen in Iran en dat zijn er ongeveer 1,8 miljoen. In Zeeland heeft de politie 6 tieners opgepakt die jongeren op straat intimideerden en mishandelden terwijl ze filmden en de beelden online zetten. In Oost-Soeburg werd een 14-jarige jongen van zijn fiets getrapt en geschopt. Een jongen van 12 moest in Vlissingen zijn broek uitdoen. Er werd op hem gespuugd en er werd ondergespoten met saus. Ook moesten een paar jongens, nadat ze klappen hadden gekregen, sorry zeggen. De verdachten hebben een gedragsaanwijzing gekregen en mogen voorlopig niet meer samen in het openbaar gezien worden. En dan nog het weer. Vanuit het noordwesten gaat het regenen, maar het oosten van het land houdt het tot later vanavond nog even droog. Vannacht regent het en de temperatuur daalt dan naar ongeveer 5 graden en er staat een matige aan zee vrij krachtige zuidwestenwind. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas On Air. Winter getting colder, summer getting warmer. Tidal wave come across the Mexican border. Wide back gallon is cheaper by the barrel. Just don't get busted singing Christmas carols. That's us, that's right. Gotta love this American ride. Both ends of the ozone burning. Funny how the world keeps turning. Look, Mom, no hands. I love this American ride. Gotta love this American ride. Mama gets her rocks off, watching Desperate Housewife. Daddy works his ass off, paying for the good life. Kids on the YouTube learning how to be cool. Living in a cruel world pays to be a mean girl. That's us, that's right. Gotta love this American ride. Both ends of the ozone burning. Funny how the world keeps turning. Look, Mom, no hands. I love this American ride. Gotta love this American ride. Oh, little infamous America's town. She gained 5 pounds and lost her crown. Quick fix, plastic, surgical antidotes. Got herself a record deal, can't even sing a note. Plasma getting bigger, Jesus getting smaller. Spill a cup of coffee, make $1 million. Customs caught a thug with an aerosol can. If the shoe don't fit, the fit's gonna hit the shan. That's us, that's right. Gotta love this American ride. Both ends of the ozone burning. Funny how the world keeps turning. Hot dog, hot damn. I love this American ride. Gotta love this American ride. Oh yeah. Na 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 Toby Keith en American Ride in de tweede uur van Lucas On Air op RTV Maastricht. Van harte welkom terug. We gaan er nog een uurtje tegenaan voordat het weekend voor de deur staat. Of beter gezegd voor jou, Nigel, voordat het evenement voor de deur staat. Yes. Jij hebt een drukke avond nog voor het boek. Een hele lange avond ook nog. Ik ben nog wel even zoet, ja. Wat dat betreft. I hope you're both liking it so far. I mean, for Yes. you it's new, Nicole, so you've never been here before. No. But you like it so far here with Nigel? Absolutely, of course. That's very good. En ja, goed. Tuurlijk, zeker. Jou hoef ik er al niet meer te vragen natuurlijk, Nigel. Nee. Zo straks vroeg ik ook al aan Nicole wat vindt zij van jouw muziek. Maar we hebben nu ook 2 platen van haar gehoord. Klopt. Dus gooi ik hem even terug jouw kant op. Wat vind je van Nicole's muziek? Ik vond die eerste wel iets meer afwijken van de tweede. Die andere had ik, de eerste die ik gehoord had, was wat dark inderdaad. En die tweede had wat meer een... hoe moet ik dat zeggen? Een bepaalde chille vibe of zo had ik daar wel bij. Dus ook al wat donkerder inderdaad. Maar het week wel iets af van die eerste track wat ik gehoord had. Maar het was very nice, very nice. Sounds good, yes.
Thank you. Yeah, what kind of sort of way are you more approaching with your music? As in, Nigel just described that he is very recently, with his recent releases, sort of more moving towards the style which we just heard in Move. Is it also the other songs which we're going to listen to from you compared more to Reborn instead of the one we heard before, Madness of Fashion? Sorry, I didn't understand the question. What, once again? As in the sense of the music, the new songs we're still going to listen to right now. We still have a couple songs from you which we're going to play. Yeah. Are they more like Reborn or are they more like Madness of Fashion? It depends what kind of song I'm gonna play. Well, I mean, we'll play the ones you sent me through, so... What is the name of the song? We have, let's see what else we have. The Same Parents in Nicole playlist, and then let's see which other ones we have. Well, we have all the ones you sent through pretty much, but I mean, you have a lot of songs in that way. But also some longer sets, right? In the sense of not just songs from 3 to 4 minutes, but also from an hour. Yeah, I think if the Same Parents are more like the Reborn, Okay. also pretty much shiny music. I think not dark, but more like atmospheric, also hypnotic. Yeah, but it's more or like less a chill like vibe. So chill vibes, yeah, organic house, yeah. So that's more of the style you're focusing on more now a little bit. This is still an old song, 3 years ago I think I made it, so the genre what I'm producing now, it's also a little bit different from what I was producing then and what I'm doing now. So, yeah. It can differ on what kind of moment you are on and that, yeah. Period also, yeah, I used to like composing something what I was feeling on the moment then. And now I'm more focusing on dance music that I can also play as a DJ. Yeah. So that people can dance and vibe on. Yeah, and we'll definitely do that for the remainder of this show. Of course, we'll play some more music from you coming up soon. Maar eerst Zack Damp in Lucas en ik. Might have had all you could stand by lunch. You told that boss he could shove it. I had one last spat with your lover. Grabbed your keys, said time to truck it. You might have just got a promotion or just met the love of your life. It don't matter what got you here. All that matters is you're here tonight. So honky-tonk till it hurts. Yeah, honky-tonk for all you're worth. Forget about your phone, grab a drink, sing along, come on and get your redneck on. And honky-tonk till it hurts. Or you might be shooting shots of bourbon or chug-a-lugging ice cold beer. You might be looking for someone to dance and whisper in your ear. There's a cowgirl hustling nine-ball, taking paychecks one at a time. It don't matter what got you here, all that matters is you're here tonight. So let's honky-tonk till it hurts. Yeah, honky-tonk for all you're worth. Forget about your phone, grab a drink, sing along, come on and get your redneck on. Yeah, honky-tonk till it hurts. Oh, if you ain't hurting tomorrow, then you ain't doing it right. Come on, honky-tonk till it hurts. Yeah, let's honky-tonk till it hurts. Honky-tonk for all you're worth. Forget about your phone, grab a drink, sing along, come on and get your redneck on. And honky-tonk till it hurts. Yeah, honky-tonk till it hurts.
Lucas on Air. Lucas Lejeune. Why's he call you darling? Why's he call you daily? Why you trying to act like I'm just out here being crazy? How's he know your mama? Does he drive your Mercedes? You can say whatever, baby, what you wanna call it, but why's he call you darling? Yeah. And if he's just a friend, then tell me why's he always calling? Why's he calling? You can't play me like a fiddle girl, see that's where you went wrong. There's been rumors around this town and now I know what's going on. You and him, you say you're friends, but we both know damn well when I ain't around, you're going down, but you ain't by yourself. Oh boy in a ridgeline, and I drive a Chevy. He ain't got no straight pipe, so baby, can you tell me? Why's he call you darling? Why's he call you daily? Why you trying to act like I'm just out here being crazy? How's he know your mama? Does he drive your Mercedes? You can say whatever, baby, what you wanna call it, but why's he call you darling? You've been beating around the bush so much you're knocking off the leaves. I got my own thoughts on what's going on when I ain't intending to see what he say when the door closed. You can't see if it don't show. You say I'm overthinking just cause I wanna know. Why's he call you darling? Why's he call you daily? Why you trying to act like I'm just out here being crazy? How's he know your mama? Does he drive your Mercedes? You can say whatever, baby, what you wanna call it, but why's he call you darling? And I drive a Chevy. He ain't got no straight pipe, so baby, can you tell me? That boy in a ridgeline, and I drive a Chevy. He ain't got no straight pipe, so baby, can you tell me? Why's he call you darling? Why's he call you daily? Why you trying to act like I'm just out here being crazy? How's he know your mama? Does he drive your Mercedes? You can say whatever, baby, what you wanna call it, but why's he call you darling? Yeah. That boy in a ridgeline, and I drive a Chevy. But why's he call you darling? Yeah. Grootste country hit op dit moment in Amerika. Chase Matthew met deze plaat dus. In Lucas on Air op RTV Maastricht. It's almost 8:15. And that means we'll talk about some local music artists. Well, that's pretty much what we're doing already in the show today. But we'll spend some time playing others' musics as well. From people who have been in the show before. En Nigel, jij bent natuurlijk ook wel vaker in de battle langsgekomen als we DJ's te gast hebben of zo. You seem to know some other DJs in the area. We just talked about Steph, who was very nice to send a message. DJ Aquana, you also know Evo, our jokester. But also very good DJ. I mean, he can do a lot of things. Any other DJs in the area you might have known you appreciate, you like to work together with? Yes, for sure. I don't really remember the DJ name, but I do know Jella. He is really playing a really nice music. Met him in Venlo. I used to play in the Kranswerk. Also had their residency. Mm-hmm. So through there's many great DJs coming through. For now I'm also gonna collaborate together with DJ Barus and Beyonda. It's also friends of mine. We're also making the concept like back to back. Okay. And it's a very neat and tight community, huh? The DJ world. True. But I think it's important to share a moment and share happiness together. Go to that together. Hoe zie jij dat in Limburg, Nigel? We weten al natuurlijk dat jij voor vanavond al helemaal hebt samen moeten werken. Klopt, het geven en nemen wat je al beschrijft. Maar hoe groot is deze wereld in jouw ogen in Limburg? Ja, de wereld is heel groot natuurlijk, maar
Ja, moet ik dat zeggen? Je hebt natuurlijk een heleboel groepen die met elkaar allemaal samenwerken. En soms is het wel lastig om ergens bepaalde plekken tussen te komen, zeg maar. Dus dan moet je het echt hebben van je talent. En hopen dat het gezien wordt en dat je daar ook voor gevraagd wordt natuurlijk. Ja, en het netwerken wat erbij komt. Ja, netwerken is natuurlijk ook heel belangrijk. Dus misschien is dat wel belangrijker nog in deze wereld dan... Bijna wel, dan in misschien de andere genres die we hebben in Lucas On Air. Want jullie moeten het echt puur doen op de muziek die je maakt eigenlijk. En niet misschien omdat je een goede muzikant bent. Nee, gitarist of wat dan ook. Is ook zo, absoluut. Daar moet je het dan van hebben. We gaan naar de plaat van de maand. Dat is deze keer voor de laatste keer in maart dan Seal met Still Dreamin'. Je luistert naar Lucas On Air. Hey, ik ben Seal en dit is mijn liedje Still Dreaming. Nu plaat van de maand bij Lucas On Air. Scotch and weed aren't things that I need. Just to be with you is all I ever want to do. With those sweet eyes you made me realize that no one from above could ever tear us apart. And when you took my hand, I was in Wonderland, and I still can't believe it. Feels like I'm dreaming. Feels like I'm dreaming. Sun or rain, you won't hear me complain. Like the stories in love songs, could you be the one? With those sweet eyes, you made me realize that no one from above could ever tear us apart. And when you took my hand, I was in Wonderland, and I still can't believe it. Feels like I'm dreaming. Feels like I'm dreaming. What if forever's just a lie and fade before you know it? We'll decide. What if my world falls apart and you break my heart? Because I can't believe it. Feels like I'm dreaming. Those sweet eyes make me realize that no one from above could ever tear us apart. And when you took my hand, I was in Wonderland, and I know I can't believe it. Feels like a dreaming. We are still dreaming. Seal met Still Dreamin' als onderdeel van de plaat van de maand hier in Lucas On Air op RTV Maastricht. Tussentijd krijgen we weer wat reacties binnen. Saskia onder andere zegt, hoi, alles goed? Nou ja, alles gaat ook wel best wel goed. Hè? Alles gaat heel goed zelfs. Alles gaat prima zelfs. Absoluut. Dus hallo Saskia, als je nog vragen hebt aan de gast hier aan tafel. Laat het vooral weten. Of natuurlijk voor de andere mensen die aan het kijken en aan het luisteren zijn naar Lucas On Air. Alle vragen aan Nicole Nigel zijn van harte welkom. Wanneer Nigel aftelt naar zijn event. Welke plaat van jou was overigens plaat van de maand? Coming Soon naar mijn hoofd? Coming Soon was inderdaad de eerste keer plaat van de maand toen. Dus voor mij, jij ja. bent al eens plaat van de maand Klopt, geweest. ja. De Lucas On Air netwerk groeit steeds meer. Het groeit. Dat ik de voorkeur, of ja, de voorkeur wil ik niet zeggen, maar de voorrang even moet geven aan anderen in de wachtrij. Zeker, ja, geen But which probleem. song from you can we write down as Song of the Month? One of your own songs. I think the last one, Last Drink. Last Drink.
All right, well, definitely we'll make sure to note that then. Nigel's already been Song of the Month, which means you're in the playlist for 4 straight weeks. But he's already had that very big privilege. Yes, You probably very saw nice. that your Spotify numbers grow And they went crazy. Yes. Nou ja, overigens, dat is misschien, dat overdrijven we een beetje, maar 36.000 keer beluisterd op Spotify Comic Soon. Dat is toch niet verkeerd? Nee, ja, zeker voor een eerste track, zeg maar, zonder dat je een heel mega team achter je hebt staan. En ik weet niet hoeveel duizenden euro's in advertising gooien en zo, is op zich 36.000 streams zeker netjes, ja absoluut. En de anderen doen het net zo goed, dus je moet ergens beginnen, zeg ik altijd. Ja, zeker, en, maar vanuit daar opbouwen. Voor het feit dat het begincijfers zijn, ziet het er wel zeker. heel goed uit. Ja, dus absoluut. vooral mee doorgaan wat dat betreft. Ook luisteraars over de hele wereld wat dat betreft. Hè. Ik zie Oslo, Colombo en waar is dat ergens? Ja, ik LK. heb streams vanuit vele landen inderdaad. Ja, het viel mijzelf ook op. Ik heb dan zo'n app, Spotify for Artists. Daar kun je dan checken waar al je streams vandaan komen, welke playlisten en zo je gepusht wordt, zeg maar. Mm-hmm. Maar er stonden toch wel wat gekke landen tussen, ja, moet ik zeggen. Inderdaad. Dus we moeten misschien zo meteen maar eens even doorkijken hoe dat dan kan en waar dat dan allemaal vandaan komt. Ja. Voor nu even naar de battle, want we hebben 2 artiesten tegenover elkaar staan die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas Onair. 2 nieuwe platen. Eén van Sophie Jansen, Sun Don't Shine, en Jan O. en de overige bandleden met dubbelzinnige zinnen. Deze 2 artiesten/bands zijn in het verleden te gast geweest bij Lucas Onair. En welke van deze platen wil je nou volgende week in de playlist hebben? Nou, dan kun je stemmen via socials @LucasOnAir kun je kiezen. En we beginnen met Sophie Jansen. I get up, and then I fall back down. Don't wanna talk, don't want no worry on my mind. I gotta fight the feeling that it's because of me. And you can tell me anything, and when I'm with you I'll agree. 'Cause all these voices in my mind keep fucking up the rhythm when the sun don't shine. Wanna leave that life behind. Keep fucking up the rhythm when the sun don't shine. All these voices in my mind keep fucking up the rhythm when the sun don't shine. Wanna leave that life behind. Keep fucking up the rhythm when the sun don't shine. You're used to. I gotta fight the feeling that it's because of me. And you can tell me anything, and when I'm with you I'll agree. 'Cause all these voices in my mind keep fucking up the rhythm when the sun don't shine. Wanna leave that life behind. Keep fucking up the rhythm when the sun don't shine. All these voices in my mind keep fucking up the rhythm when the sun don't shine. Wanna leave that life behind. Keep fucking up the rhythm when the sun don't shine. Shine. You keep on asking for more. Don't wanna talk, don't wanna talk. You keep on asking for more. Don't wanna talk, don't wanna talk. You keep on asking for more. Don't wanna talk, don't wanna talk. Je luistert naar Lucas On Air. Ik ben niet gekomen op de wereld om een onderdeel te worden van iets wat er al is, van iets wat al bestaat, maar van iets wat er nog mist. Van iets wat nog moet komen, maar wat niemand toen nog wist.
Ik heb mijn zinnen gezet op nieuwe zinnen verzinnen die met dubbelzinnige zinnen beginnen. Ik was al binnen, niet eens van de kaart, maar volledig bij zinnen. Kabbel jou, kabbel mij, what the fuck kabbel jij nou tegen mij? Met je Gucci en je obesitas, window shoppen omdat niks je past. Ik ben niet gek, maar gekwetst, zoveel gezwetst van een tolk die zijn vak niet verstaat. Of een schipper die aan lage wal is geraakt en aan mijn lippen staat het water hoog. En iedereen die liegt, zelfs mijn psycholoog. Dubbelzinnige zinnen, waar moet ik beginnen? En ik zie door het postenboom niet meer. Dubbelzinnige zinnen, waar moet ik beginnen? En ik zie door het postenboom niet meer. En de straten maken, draag een steentje bij. Werken aan de weg, dat is niks voor mij. Ik ben die aardappelboer die in de puree zit. Slechte oogst omdat het even niet mee zit. En mijn nicht solliciteert op een nevenfunctie. Zo zinloos als een zin zonder interpunctie. Maar jij bent het brood, zij is de kaas. Jan fucking O en zijn maten zijn de baas. En de brandweer, is de brandweer. Ik ben uitgeblust, 20 uur slapen nog niet uitgerust. Totdat ze mij weer kust. Dubbelzinnige zinnen, waar moet ik beginnen? En ik zie door het postenboom niet meer. Dubbelzinnige zinnen, waar moet ik beginnen? En ik zie door het postenboom niet meer. Dubbelzinnige zinnen van Jan O en de overige bandleden. Daarna nog daarvoor nog Sophie Jansen met Sun Don't Shine. Ja, 2 nieuwe platen in de battle die deze week zijn uitgekomen. En je natuurlijk je voorkeur kunt doorgeven. Welke van deze mag volgende week weer in de playlist staan. We just talked about Nigel's performance on Spotify, which is doing very well. He just also showed me that he's being streamed internationally. Very good. Your songs are not on Spotify yet, right? Or No, yet. It's still in the process. They have been there, they went away, then been there again, and they went away again. And now it's a plan, but it's a long-term plan. At the moment, I'm more focusing on creating the art and record my music on a vinyl. Okay. And make 10 plaatjes, 10 vinyls with like physical vinyls? Yeah. Physical vinyls were gonna be my first album, and I'll just keep it there. I'll make it exclusive. Just 10 pieces, that's it? Just 10 pieces, that's it. And that's the plan, yeah. That's cool. Heb jij er ook eens aan gedacht om eens een keer zoiets stadsbaas te maken of zoiets? Eigenlijk een beetje ongebruikelijk in de DJ-wereld, hè? Maar. Klopt, maar toch heb ik het idee dat je het wel eens vaker ziet zo. Het is toch wel gaaf om soms iets fysiek in je handen te hebben waarvan je kan zeggen van kijk, dit is echt voor mij. Dus ik heb er wel eens over nagedacht om een paar exemplaren online te zetten of voor de verkoop of iets dergelijks. Maar ik ben daar heel eerlijk gezegd nog niet aan toegekomen met alle strommen en wat erbij komt kijken altijd. Zeker. Dus, natuurlijk heel druk. Maar zeker over nagedacht. Good idea, that's for sure. Maar bijvoorbeeld bij zo'n evenement als vanavond, als je ze daar neer zou leggen, nou, dan zou dat natuurlijk wel zou wel chic chic zijn inderdaad, ja. Het zou wel vet zijn. And will this, that vinyl, will that be like a whole, like how long will that last in total, that album pretty much then? At the moment I have an idea of 4 compositions. And maybe I'll make more, but it depends, of course, of the workflow and the deadline. I set it in 1st of July, and then have to be ready. Okay. Yeah. It's good that you work with your deadlines for yourself. That way you can push yourself. That's very good. Yeah. Well, when it's released, of course, we will see some footage on socials, I assume. So, but good to know that idea is coming, and we'll also talk a little bit more about what music more is coming in the future from you. Maar eerst door naar de winnaar van de battle van de vorige week, Johnny Payman. Sunday evening, me, my friends and I, we're gonna have a party. I'm Luke, get fresh and fly. Doing shots, drinking beer, party all night long. But then the other moment, everything went wrong. Shh, be quiet,
you piss somebody off like me, motherfucker. When you knock me off my shoes, you hit me on my head when my back was turned to you. I didn't see it coming, I didn't have a clue. Shut up, be quiet, you piss somebody off like me, motherfucker. When you knock me out, it's cold. I'm lying here, lying on the floor. You didn't give a crap, you only wanna score. Fun and games. You can see your family, friends are working every day. There's a prison in my hand. There's nobody who can help me now. It makes me fucking mad. Shh, be quiet, you piss somebody off like me, motherfucker. When you knock me off my shoes, you hit me on my head when my back was turned to you. I didn't see it coming, I didn't have a clue. Shut up, be quiet, you piss somebody off like me, motherfucker. When you knock me out, it's cold. I'm lying here, lying on the floor. You didn't give a crap, you only wanna score. Shut up, motherfucker, I don't wanna hear your side. Even if you wanted to, your story is decline. There's no denying it, you never had control. Karma is a bitch, you're on her wishing wall. Shh, be quiet, you piss somebody off like me, motherfucker. When you knock me off my shoes, you hit me on my head when my back was turned to you. I didn't see it coming, I didn't have a clue. Shut up, be quiet, you piss somebody off like me, motherfucker. When you knock me out, it's cold. I'm lying here, lying on the floor. You didn't give a crap, you only wanna score. Shut up. Be Quiet van Johnny Payman. Nou, dat zijn we zeker niet. En al helemaal niet met de muziek nog die er aankomt van de twee DJ's die we vandaag aan tafel hebben. We gaan nu nog maar eens door naar 8 AM. Nog een van de nummers van jou, Nigel. Ja. Die we nog niet gedraaid hebben in de tijd dat je hier... Ja, tussen de vorige keer dat je hier te gast bent geweest. En nu natuurlijk, want dat was in 2024 aan mijn hoofd. Ja, klopt. De laatste keer te gast was. Veel muziek is in die tussentijd uitgekomen in 8 AM. De cover van de plaat staat nu ook achter je op de afkijkmonitor. Nou ja, misschien dat het... vannacht ook wel doorgaan wordt tot 8 AM? Nee, ja, ik betwijfel het hoor. Ik denk dat we om 3 uur gewoon de pen erin slaan. Dus, dat is wel vroeg dan voor het begin. Maar in elk geval, ja, gaat het over het DJ-leven wat soms zo laat door kan gaan? Of waar gaat 8 AM over? Nee, eigenlijk is dat gewoon super random zo gekomen. Dus ja, het is echt heel random. Er zit eigenlijk niet echt een bepaald idee achter. 8 AM, just bounce van de club, zegt hij. Dat is een beetje misschien, ja, wat standaard klinkt het. Maar... het hele idee was eigenlijk wel een beetje van ja, dat je naar de club bent geweest en daarna je zoekt een soort van afterparty. En ja, nou dat is de goede track voor die afterparty, zeg maar dan. Dus. Ja, maar dit is dus heel typerend voor het genre en het doel natuurlijk precies, waar je in zit. Dus ja, is dat dan waar de inspiratie voor de plaat vandaan beetje wel eigenlijk. Ja, klopt. Tenminste van de vocal dan. Dus die track is eigenlijk gewoon ontstaan natuurlijk in de studio vanuit een baseline, zoals ik meestal ook begin. Dus gewoon een kort opzetje eigenlijk en vanuit daar begin ik door te werken. En die vocal is eigenlijk pas later erop gekomen, maar wel in een beetje in het kader van wat jij nu zegt inderdaad. Yeah, and what I hear Nigel describe is, and you probably picked that up as well, Nico, is he always starts with a bass of a song, also say with a rhythm, and then later adds the vocals. In your case, there's not as much vocals, but how does a song start for you? Like, where do you start building up a song or like a beat, so to say? Well, I start with every time it's something different. I don't have a plan for a music. Always going with a feeling of the moment. At this point, I think I also starting with like a sort of drop to like the get attention of a listener. Because now I'm focusing on making danceable music, so the build-up is pretty fast. Yeah, so immediately catch attention catch that attention, way. Yes, and straight to the point. Ik denk dat EDM dat ook wel doet, hè, Nigel? Klopt, ja. Zo moet je het hebben, zo. Straight to the point, dat is een goede... EDM. Just bounce from the club. Face numb. Can't even feel it, bruh. Sun creeping up. New day on the rise. No sleep for me. No lies.
Hit up the after party. Hit up the after party. 8 a.m. Just bounce from the club. Face numb. Can't even feel it, bruh. Sun creeping up. New day on the rise. No sleep for me. No lies. Somebody, anybody, everybody, hit up the after party. 8 a.m. 8 a.m. 8 a.m. EDM van Nigel Lakefield. Oh, daar kwam hij nog een keer. Ik was een beetje te vroeg. Maar EDM, ik kan tot 8 uur doorgaan. Are you sometimes producing music all the way through until 8 a.m.? How long and how often do you work on your music, Nicole? Every week. Yeah. Every week. I'm combining also it with a full-time job and gigs in between as well. So I think it's the minimum what I do is 2 times a week. 2 times a week, okay. Yeah. And how does it often go? Do you have yourself scheduled in, like, okay, now I'm gonna work on it, or is it whenever you have time left, or? Whenever I have time left, I think mostly, but strongly 2 times a week, sometimes more. Like it also depends when I'm finishing my work. So if I have some 4 hours left, and I go lekker sitting in my studio. And then work on it. And then work on it. Yes, I'm also resting, and it's the most I think difficult part of producing is basically come, sit, and open your laptop. That's the most difficult. For the rest, it goes like the tricky part is when you start to make music, like you blink an eye. And then whoops, and 4 hours left. And you don't know where they are anymore. How does it... Goes very quickly, yeah. Super quickly, not normal. Klinkt dat herkenbaar, Nigel? Klinkt op zich wel herkenbaar, ja. De tijd vliegt wel als je in de studio zit. Ja, ik heb zelf altijd dan 2 standaard momenten in de week dat ik altijd naar de studio ga, buiten mijn werk om gewoon. En dat wat ik dan thuis nog kan doen, achter de schermen, video's editen, dat soort dingen allemaal, dat doe ik gewoon vanuit thuis. Maar ik heb wel gewoon mijn vaste plek ergens, echt in een fysieke studio, waar ik dan gewoon minimaal, of ja, standaard altijd 2 keer in de week altijd wel aanwezig ben. Ja, maar ja, goed, gewoon veel tijd en moeite insteken. Dat is ook wel een must natuurlijk. Hè? Ja, zeker, zeker. Gaat het ook niet verder. Maar dus die routine die je daarin wel hebt, dat ik heb echt een vaste routine daarin, ja. En soms heb ik nog het idee van, daar kan nog wel nog wat meer tijd vrijgemaakt worden eigenlijk. Alleen, het is zo moeilijk te combineren met alles eromheen. Kan dus, altijd natuurlijk. Maar heb jij het dan ook al vaker dat je die er zelf moet zetten om de laptop open te doen, wat Nicole nu beschrijft? Nee, dat niet zozeer, zeg maar. Omdat ik echt fysiek naar een andere plek ga eigenlijk. Dat vind ik, zeg maar, thuis heb ik dat wel, het gevoel. Mm-hmm. Maar omdat ik dus echt een aparte studioruimte heb, dat voelt heel anders voor mijn idee. Dus dat is op zich is dat wel fijn. Ja, precies. Het werk op een andere plek dan zeg maar het werken, dat uitwerken en zo. Dus dat is wel interessant om te horen. Leuk angle daarin. We'll have another song for you lined up. The Same Parents, which we'll play very soon. But for now, Kane Brown and Lose It in Lucas On Air.
That lit up ringing, buzzing, good for nothing phone in your hand. The directions to the party that's just started with that cover band. That old school radio station, let's just drive until it's faded. Girl, let's lose it tonight. Cause when you do that thing right there, flipping your hair, baby, I swear I don't think you know what you're doing to me. You got my heart skipping a beat. You're not close enough, so there's space between you and me. Let's lose it. The way you're dancing, swaying to the music, girl, that body and how you move it. Every time you cross my mind, girl, I lose it. Yeah, I lose it. Yeah, I lose it. Let's start with them Luke Casey's, baby, kick 'em to the floorboard. Them bobby pins holding your hair up, girl, you don't need 'em no more. That dress hanging off your shoulder as you move a little closer. Yeah, let's lose it tonight. Yeah, girl, I don't think you know what you're doing to me. You got my heart skipping the beat. You're not close enough, so there's space between you and me. Let's lose it. The way you're dancing, swaying to the music, girl, that body and how you move it. Every time you cross my mind, girl, I lose it. Yeah, I lose it. Yeah, I lose it. 'Cause when you do that thing right there, flipping your hair, baby, I swear I don't think you know what you're doing to me. You got my heart skipping the beats. You're not close enough, so there's space between you and me. Let's lose it. The way you're dancing, swaying to the music, girl, that body and how you move it. Every time you cross my mind, girl, I lose it. Yeah, I lose it. Yeah, I lose it. Ja, ook Kane Brown is weer volop nieuwe muziek aan het uitbrengen. Lose It in de Lucas on Air op RTV Maastricht. One more song from you, Nicole, which is The Same Parents, which we're gonna play right now. And Nigel's wondering something about that. Which was that? Yeah, what was the story about it? About the song? Yeah, the story was actually based on what was happening here in this world. Why do we have war? Mhm. Why do we have hunger? Why we cannot feel and be free? Yes. Why we have such a system? And like you asking sometimes to yourself a question: what I'm doing on in this planet and how this planet works. So yeah, this actually song with a question to the world. Okay, nice. Yeah, you guys have all sorts of different kind of topics you sort of produce music about, write about. It's maybe not the right word in this case, but yeah, produce music about. Like, how is it that different all the time? Do you know where that comes from? Yeah, chaotic hat. Yeah, I think it's as I said already, it's coming from very, very different perspectives. It's I'm writing music when I feel something. I'm writing music when I am imagining something in the future and I'm manifesting some moment. It also does helping me to maybe sort of attract or predict the future. Like a certain, maybe if you know the movie Secret, like if you visualize something and you start to feeling it, then you attract it. It's basically your thoughts attracting situations, your feelings attracting also situation and also other feelings. So if you notice, like if you have feeling bad, then they go wrong. If you're feeling happy, they goes good. Yeah, but also what I find more special in that is as well that you even bring the message across without having using as much vocals as Nigel or other DJs do, for example, right? So it's maybe even more difficult to bring a message across in that way then. But you get some nice responses on it from your following, as in they understand the messages. Mm-hmm.
Is that what you get? What kind of responses do you get overall? Overall, I think the most what I found as an feedbacks, it's can be spooky or dark. People found my music mostly as a song. Not everyone. Some people finding it groovy and inspiring and shiny. My songs are like they all from a different perspective coming. So yeah. And now we're listening to another perspective. The Same Parents from Nicole. Hier in Lucas Neer op RTV Maastricht. Same Parents van Nicole en Lucas Neer op RTV Maastricht. Gaan we hierna Feel It Now van Nigel draaien. En dan ga jij alvast richting je evenementen, Klopt, Nigel. Dus jij gaat ietsjes eerder de show uit. Ik ga iets eerder de show uit, inderdaad. Dan dat Nicole. Dat is helemaal niet erg. Want we hebben nog ongeveer 10 minuutjes te gaan in deze uitzending van Lucas Neer natuurlijk. Maar ik ga je niet de studio uitlaten totdat ik antwoord heb op nog één brandende vraag. Ja. Dat is natuurlijk, nou vandaag is Move uitgekomen. Maar je bent natuurlijk nog, neem ik aan veel meer muziek aan het werken, toch? Ik heb nog behoorlijk wat muziek liggen inderdaad, dat uitgebracht moet worden. Ik ben nu ook wel steeds meer aan het kijken om werk bij een label te krijgen, zeg maar. Dus om een label te krijgen eigenlijk. Dat is eigenlijk het nieuwe doel van een volgende release dadelijk. Maar om toch die sneeuwbal te laten blijven rollen, om het zo maar te zeggen, heb ik nu nog gekozen voor een eigen release. En ik heb nog een hoop muziek op de plank liggen. Ook wel wat melodieuzere dingen, zeg maar. Dus ja, ik ben benieuwd dadelijk. Als het allemaal af is, dan gaan jullie steeds meer van me horen. Ja, en misschien een hele open vraag wat dat betreft. Maar wat heb je aan een label? Waarom zou je dat graag willen? Nou, je krijgt natuurlijk meer exposure. Kijk, je hebt kleine labels, middelgrote labels, hele grote labels. En dan is het natuurlijk een beetje de vraag van, ja, waar kun je ertussen komen? En wie ziet wat in je, om het zo maar te zeggen. Ja. Dus het is vooral heel veel muziek rondsturen, demo's rondsturen, netwerken ook weer waar je dan op terugkomt.
En hopen dat iemand aanschrijft of pakt wat goed bij je past eigenlijk als artiest zijnde ook. Ja. Dus je moet ook niet overal zomaar snel ja op zeggen. Maar doen omdat je iets wil doen, zeg maar, onder een label of zo. Het moet wel echt passen bij de artiest, vind ik zelf. Dus daar let ik wel erg op. You're also working on, getting it together with a label and also producing on Spotify, which we talked about earlier, right? But you're also looking into working together with labels. Yes, that's the thing. That's the whole idea about the recorder, exclusive edition of our vinyls. Because when you make your new music, the labels, they need new productions what are not online. So if the music are online already, they cannot use it. So when I'm gonna make a special edition, then I can also present it to the label. But first, I think the most important is focusing on the music and make it good. And then already going to the labels, because you still have to enjoy the process and be in it. I think it's the most important. Of course, the exposure is important as well, not less as a process, but it's all about enjoying the moment and being in this. And feel it now. Wow, that's a good bridge. That's a good bridge. Nigel, hartelijk dank voor je komst. Ja, graag gedaan. Heel veel bedankt dat ik weer hier mocht zijn. Heel veel plezier vanavond en succes. Tot de volgende keer weer. Ja, dankjewel. En maak er wat van. Komt goed. Fijne avond alvast. Feel It Now van Nigel Lakefield en Lucas Nair. En zometeen de afsluiting nog even met Nicole. Dus blijf plakken. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. Would you still love me if we were down bad night at home? I made all my money singing so sad and lonely songs, but all my diamonds came from dirt. The more I love you, the less I hurt, and now my pen can't find the words. I wrote songs about sinning, evil women, pills and cars. I wrote
as you don't mean it. Maybe go half crazy, don't need a rhyme or reason. Girl, you can go and pick a fight, slam that door and lock me outside, just for one night so I can find a brand new melody. I wrote songs about sin and evil women, pills and cars. I wrote songs about drinking till you walked in and raised the bar. But who am I to write rock bottom from the highs you took me to? Thank God I was right about you. I could change up all the chords, get my fingers flowing free, but as long as you're with me, I can have my harmony. I wrote songs about sinning, evil women, pills and cars. I wrote songs about drinking till you walked in and raised the bar. But who am I to write rock bottom from the highs it took me to? Thank God I was right about you. Thank God I was right about you. Post Malone en Right About You in deze uitzending van Lucas On Air op RTV Maastricht. Het zit er alweer op. Hartelijk dank voor het luisteren. Hartelijk dank voor het kijken naar deze show. En de uitzending zit er alweer op. Nicole, thanks for joining us this show. Yeah, thank you for having me here. I hope you liked it. Yes, I did definitely. Really enjoyed it. That's very good. That's very good to hear. Well, also the question for you, I just asked Nigel before he left. What are your music you're still working on? I mean, you're of course working on the vinyl, as we know, but new music, new songs you're still working on. Yes, I'm gonna go for minimal techno, acid house, and tech house. Okay. A little bit different styles then as well. Yeah, different style, but they will combine together. So that's what I'm doing. Is I'm combining genres that they sound good together. So it's still interesting to listening. Mm-hmm. It's basically the same thing, a little bit from a different perspective. Yeah. Well, we'll look forward to whenever that music is releasing. To of course hearing that as well. Feel free to send it through. But also, of course, you're not sitting still either in the DJ world. You're also playing at several places in the future. Yes, so 11 April I will play the Knam, and it will be from 12 until 2. We will play together with a friend of mine, Bionda. On the 9th of May I will play on a really nice event, what truly speaks to my heart, Detroit. It's there you can find like really like underground atmosphere, dark, deep, groovy. There will be no mainstream songs. There will be just on the genre, yeah. On the genre, yeah. And that will be it. I believe I played there from 10 to 12. And then on the 16th of May, I'll play also in my favorite place at this moment in Eindhoven as well, in Automoto. There I will have a set for 4 hours long, from 10 until... Wow. 4 hours, pretty long. Pretty long, yeah. I've played already pretty much for 4 hours already in the past. It's long, definitely. So. But it's good to hear you have a busy agenda coming up and getting some good experience. So. Yeah, definitely. And on the 16th of May, I'll play together with Barus and Bionda. So, well, there as you I go. said, sharing a moment. A very busy schedule. So thanks very much for joining us at this show, Lucas On Air. Next week we're here again. Volgende week vrijdag tussen 7 en 9. Tot dan, fijn weekend. Perfect. Vanuit de hoofdstad